Milí. Milí èra una aulha de las bravòtas. En tot pausar sos esclòps, tostemps hasèva cas de non pas espotir una flor o un animau mei petit que non pas era. Un beròi matin de prima, Milí sautejava dens la prada. Èra urosa. Ruquejava una flor jauna quan un ausèth s'apressèt d'era. Aimarèi de plan aver un chicòt de lana per mon niu, ce ditz l'ausèth. Servís-te, ce respon Milí. Es hòrt brava, ce ditz l'ausèth, en tot tirar un trocinet de lana. Jo tanben e cèrqui un chic de lana per mon niu, ce ditz lo tash. Servís-te, ce ditz Milí. E jo? ce demanda lo conilh. Servís-te tanben, ce ditz Milí, en tot se pausar sus la cama d'un aubre, atau que cadun podossi se tirar un tròç de lana. Plan lèu, Milí es tota nuda. Espia-te, ce ditz Almà. Es hòu de balhar tota la lana atau. Adara te pareishes a ua craba. Mes Milí es contenta, que jumpa, sauteja, viroleja. Shens sa lanada pesuga, se sentiva leugèira, atau com una pluma. Mes una nueit, nevèt. Plumalhons, dos gròs, cadèvan sus l'esquina de Milí e li balhavan lo tremol. L'ausèth non avèva pas hred. Lo tash non avèva pas hred. Lo conilh non avèva pas hred. Milí, era, avèva hòrt, hòrt hred. E pòdes venir dens mon niu, ce perpausa l'ausèth. Mes Milí non sap pas pujar aus aubres. Acabas d'entrar, ce ditz lo tash. Mes Milí es plan gròssa per s'eslissar dens lo trauc dau tash. Passèt en çò dau conilh, mes son trauc èra ja hart de monde. Milí sospirèt. Ven dens mon ostau, ce ditz lo gopilh. M'agradan las crabòtas. Non soi pas ua craba, biala Milí en tot hugir. Milí se tirèt praubament dinc a la bòrda. Tè! E jo que volèvi usar de ta lanada, atau de héser un beròi brochat! s'esbaudit la bordèira. Urosament, me'n damora de lana de l'an passat. Aquesta nueit, Milí dromit de plan au caud dens la cosina, breçada prau brut de las agulhas de brochat. Saunegèt de que èra una craba. Quan se desvelhèt, la bordèira avèva acabat lo brochat. Èra verd dab floretas jaunas e còs roges. Milí l'ensagèt. Li cadèva hòrt plan. Milí se'n tornèt dens sa prada. Avèva adara plan caud. Mes un trocinet de lana sortiva au darrèir dau brochat. Quan Milí ensagèt de sortir, quauques malhas dau brochat se n'anèren. Ò, se ditz l'ausèth, m'agradaré aver de plan un chicòt d'aquesta lana verda. Anem, ce responut Milí. E cric, e crac, mon istoèra es acabada.